mayde nden, ko honno nde ardata e makko? Ɗun ɗon tun no hurɓinii. Qur'aana wi'i, "Falawla idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun." Allah subhanahu wa ta'ala daali, mayde nden woni fokkitande darngal ngal. Mayde nden nde fokkitiray ka siɓatun maa, ka hondu maa, siɓaturu ko ton fokkitirta ka feɗaango, arda doy hawja. Ber ko mayde nden sottata ber 1 centimètre. Si ɗen eɓɓay muuseendi ɗun no wa'i. Wa tuma neɗɗo darnaa o feewiyet seeraawal mettungal. Ko non muusiri beru fokkitande mayde nden e maa beru 1 centimètre. Ko non nde ardata le haa nde hewta ka maayataa ɗon. Allah daali tuma ɗon nde fokkiti nde ari. Ka nde feƴƴi o maayi, si nde hewtii ka koppi, iwi ka teppe haa ka koppi maayi, gollitataa hannde kadi. Si nde hewtii ka keeci, iwi ka keeci haa ley ton maayi, gollitataa hannde kadi. Nelaaɗo maaki, ɲande darngal, si tawii jiyaaɗo on immintinnaama ka qaburu makko, o darike, o fiɗɗike leydi saami, darike, o tawi pellet ko kanko nii, o wuuriti, o yeƴƴitike nano e ɲaamo, tawi hay nokku alaa ka o anndi. O wi'ataa ɗoo ko Bambeto nii, wonaa Cosa, wonaa ka étage on ɓe yani, wonaa Tarawoni, wonaa ka Principal, hay nokku alaa ka o anndi. Leydi ndin fof fontaama las, wa'i wa guri kecci, pooɗaangi, fempaa. Alaa hay nokku ka annditiree. Fokkitaama non ka noddaa ton ka tawata fop yahay. Hay gooto tultoowo ɗon alaa, yo seenane en hara menen meɗen waɗi ko men kipiga ɗun alaa ton. Ko fop yahay. Nelaaɗo maaki ɗoo yo on tigi sottin teppere mun nden, o naɓa ngala koyngal yeeso, ngala iwtira ɓaawo ɗon, o fokkita yahugol. O lanndete ɗon taho piiji nayi. O jaaboo ɗi kadi. E kadi annden lanndiiɗo on no humpitii ɓuri wonaaɗo e lanndeede. Wallaahi. Ɓay ko Alla woni e lanndaade. Maa ko malaa'ikaajo immini yo lanndo. O lanndee, hii, an taho, darii ɗon. An ngurndan maa ɗan wuurnoɗaa, ko e hoore honɗun ɗan lannunoo? A, wi'ugol, a, ari ko ndaarugol série men jokkunoo. A, ko men jokkunoo ko jouugol ballon. A, ko tappugol kanda. A, ko dame men jokkunoo. A, ko sama kala. Ɗun welaa wowlude yeeso Alla. Wallaahi, ɗun welaa wowlude yeeso Alla. Te pellet on tigi wowlay. On tigi wowlay.